fimalepwa teoverwa pana ndimpopife ya amendimu wale lokupwikina na wakokambo ketpeni ilo ketukola yetu etivali kuja mokamboko okuwaluka kwa shunda sheka kuva nepata lova kwa malanga ano okuwaluka kwa shunda sheka kuva nepata lova kwa malanga shitukuru washotete kwa indinekela kuti oshipwikina na ofimanekwa ya natuene tukula yetu etivali manga gakuveli okutava kundafana kokunyonja jaleni na otayi ufana umiyumbo shomuku opo vekeli nyike komilungu konima yondingosho mulumenu mukwetu eshinde kuifana pondala ngaho tuli nyike komilungu wani setu tulafano maka kombi ekontobolo likwetu ohakuti ndishauli nenu momutima walo kushimo hanongeno kwali yashimonika ngeno mulumenu mukwetu na washiva nyene ndala tuye ukukune mwanda bite mwamalanga amena ndikashinge koti engopetange shashi oshili ovanovo ovahepeka ngepalu tundeno po madila atilo onyeno ndatokola mukwetu opo tuye atushi mukonda watetomeva fimbweli wanyamukula tauti jaleni yanyiningwa lai na mupiki wo ivela shichane amengenda popsondamana ngenda ningine konima ombangoko eshandifiko yishishuna movali ameshi yandi popi paife ngaho ndafika mano ndilimenga kundiye ndikashingemo engwanda bitange ova kwa malanga ovanu ashike valunduka ovadino ovanu noho pamweshi ya veli ula kuti ovo emedi pamota atise matondo etukatu anavali ondala nokuli ndi ulukile nanima woshiva no kadila yeta popsova kwa malanga kwa fashike omwali kadita popi mwene ile hano pamwe nayo ovavaha vemba ko ushiloku hano jaleni fimbweli okwanyamukula tati odo heidiwa ne mulumenu mkwetu ngenge omboli uli ofika na meo ondilo fika menga kungaha kadiro shotu takala ngaho natu yashike tukanwe mo limwe lo monjila setu ketikonge ndema wani nye tamushongo va kwa malanga komitutu nye vuyeve mtoshiti ondatile ngo shituna ihayatwa vova kwa malanga kaveshi tombwe ihamulitu vike nayo nye ova fingo otava konjo no maonga havo ova numwafingwa muyeshapa mwahala kufila mbela pamwe omwajulu kwa okukala noho shashesha amendiwe tapa oipando ya jorwa nale konyo koyo oshotuna tango kadila ho vela talombwele shomuku vona jaleni koni meshivalu kakonima onduta kadila uningira tuna imbolima ndekulombwela kucho hungi yometungulange hayo hungi yoke umtungulo enkwetu amena ndi hatunu mehala shalimwe paifenga inandilia po shimbale shimwe nave pa uteku wadini nange peni hano kadila fimbweli okwakala shike tapuku kompe nokonima okwanyamukula tati ahawe ame inandi kudina kakelo handi kulombwele ngawo eshisha opala ovano ovo ovanyenga walilefona ndiche ovo vemushuna kombwela eshi ehepo vali apa ovo vatalo ndudi opo ushilo opo kona kupila ovano ovo vanyenga nelenga hamute wanyikululwa po aveshi opo kapalikana kedi ndele aveshi ovo makulume ashike okwaja efika ove ngashi nejaleni hailonda yuhuvi ove ohala kueta poshiki hashunda shesha elekwa po omutenya omwoke kova kwa malanga ile hokulwa utudila dengwa opo ajake dukwinya ototina tumuda ilo sheshi ina tukupula hokulwa seote muda kucho mwafi omutunu muluvanda ya motashinge pumutu ilo totieshi ya ningirwa ovito shiningirwa okanjongo unandiche nye pataleni alishe kuja komidi taliduva kwa malanga okadikwa keni kakefisha shashi oumikwiki ano umwikwika unafiku ina utokokao amita ndimu hongolola shaponge ngashike anditina ndikawe no mulondi ashike taga mifeni onimi haiku mwapedulo mshila ingango mukacha de mulombwelele shashi oshota mukakuma ngombo de malanga na pamwe omwakofa ovanyombo venya vofimbweli na vanyamukula kadila nda wafika mashike onga vina vauda eshisha tongwa kadila ko momfitu kawelela oko oshikwa mwa shomoluhwa shiningila na eshi keshe fimbo tashiya nango shafakatalia ya mumuyo ilo na mwembela ewete hwenga wali
ouva wae ota umutu shiti neuto osho mukonda watete omeva opopya ngaho taulilemo ne kadhila. Ovanyegumbo vakatuka nokuli vauka moitayi yomuti wakula omupapa ohipala veyukifa kondobe ya mpunda otava piti pehangata hakunana na hakuna engono kekalo na shimwandi sha nyito nyala. Edalanga odahala ne dikampatukile po ituni yongwe opo takutuminwa kutya oko kwama engwanda biedite hove. Ngeka dipopo ituni yongwe opo nena mutu odina okukala ashike konima ngubu ya hauli ondjapa oko shikwa nima unyo okwati opo dililwapo onyene nandi edo inatu dimona omakondo ado otuna okuwamona ashike okutya ashike dange komundonga weva itadishuna kovali ndele ohandikala nado mwene opo ngenge ova kwamalangani tabe dishikula nena ovena ashike okudihanga kepungulange vove dishingemo womakuva elike kememo. Omwati ndishi ovalunduka ovena kudja po vamona kutya efulunya olyelie paife itandivatila nande sho shafa eshi itandivavatelwa. Amo ushi kutya omwongeli okwakala hatilange nale luhapu nande twashakena naye po idano opo ndee tadihale okuya mumwe nena ondabo heifiipo ashike. Ohandi dimbulukwa nawa nokuli hanga oshikando shimwe ndalile muunda pefundula la Namukweshele nomona penya okwali ndemutokola ne efiku olo dyaleni tanyamukula tati efundula la Namukweshele eshiladana ame fimbo olo ndahangelu wendili koshimolo shashe shindekiuya ngonena lo ladanene ngonyela inya kakele ondahangele ngo olupatilange haiti hamba nyena ohamula luka nokuli kwali fiku olo olyelie kwali aliatele mukwa komati ile okwali shaenda nga elipilela opo hanga dili omutu wakadila sho mukufimbo eli okwanyamukula tati ndishi mwongeli okwadjalunduka ano hanangala po vali kadivo vanu omutenya ashike utwa ndee neshi luhapu weheshi ningi pamepo yeteli koshelo valumenu vakwawo ovali kadiva hapu ihavakala veshishi eshi tashiningwapo nokuli sho osho ngo oshinima sha eta noita pokati kavo novakwaneiti eshi uwete veno itafiyo eluwa eli nongenge ohava popi pamwe nena omapumo ashike tayolele uli pamwe nonando ngono ili momadimo shashi mwongeli okwakufapo naambo kaadona ukwali washivela nokuli kaadona okwanyekwa kwena nepunda moikolokosho omo tuna shivela afutikile eshanga shashi omudo edimo lavo olahepekelo elela vo tuno vakwanayuma. Ano mwongeli osho aningi ngaho shashi mongenge owahange ndee omwaikadite muhokwa nena opuwo okuna ashike okumukufapo keengono nongenge inohala otekudipaya shashi olodiye ohali mokanya shikwa omuno ohahangwa ekulyatelela nale shima oudu tati kapuna mwaikadimo atahepe eli kevaya undina okumukufako omuve munyenya lushe ohaumbilu ngupu shatu waudu apopya ngaho nena mulumenu mkwetu ninga omutilo mongenge kuna emu yadapama nena omwaikadi wewe mutimbwa okuna okuiwa naye hano fikolo neeshingo tweuya mefundula mokwali ne mwafa ashike ofenya shimpungu toedidi adishe domukunda kwali lela daholoka toja dajala ne delela dafumikwa hano daela sheke davavani omakwanga hano kwali tadimonika nawa lela shili. Ovanyegumbo atushe kwali ne tatulwa molupale lila muchakemo pamwe ngono nekulu vetu hano se ovalumenu olupale tulilinga ombinga toedidi dilinga ombinga inya hano koipundi ngaho yovalikadi naava vewe okutonga omatimo oko konima nga eshi twapewa omaholo avali noanelwapo momandoli doongenwe nga mwifita diponoka setu ninge sho pepundo oshipunduka na mwene yemwongeli okwahovela okudilola nokuli hano tedilolo tedidinga oko mukweyo kooyimwe nooyimwe ovalika jovo homono ashike nale vatya omesho taati ngwilu yeko iteta umbilako hamwasha vati mesho nge ito maumbile ngubu nena wali tomono eshishatefa mwati Adamu moshikunino hano nga otashiti mwongeli otali komuti opokati koshikunino vamwe
kwali wete shita shiningwa molupale fikwolo ano sho njongo taidanwa lelo mutenya ava vena mesho kwali ngota vaingida kutya meno mbaile mengadi mkwetula mbela omufito otaupi molupale omunanga ono valumenu vatshepengela mukaino lijulo olidifatu omahulili nene tungashi kondi kalela ava hapu pityo mido vatole onyandi nongeve limono embede odino kutauka eshi omulumenu tali no mesho ashiko shita shipelwa muno mbedi ano ona kulombwelwa ne ava ihava kala veuditeko shapo ngenge ashike vaefwa ano mwongeli amano ilongae sene natango ava tuweteko otwatilanga okupopya shashi kushi kutya otoshihovelele peni omotu shashi mwongeli naye omutilifingo osho shili kupopiwa nengaho jaleni fimbo eli tatete mukwa omela katati haiti hano mwongeli hambo kwalunduka ngolela lela u tashitimbo lyeshinda udile oshilya iki uchambo lido puange endapo ashike fikwolo shashi onda udile ngoma popyo kutya vati wambletu naye koinyafa okwali ashike efako vati fikwolo osho ihe shiningi tunga kwali nande shaela kutya meke undiwete no inima yange yakaove no inima yange opo yaovelo kupeshela opo mukondo atito mivatanya mukula tafiti aye inocha mutu shashi nawe okwali akwatelwa mu afatu nokuli oya hovelelwa naye ngina ndipuka anopo mwongeli okwebajango komutete ndeshe akafika pomwa ikadi wange omonda fika manokuli handi mulombwele kutya shima ashike wahange emukumu nena okwamona ngengaho ovanu aveshe okwali vakumwa kuwashishe eshinda popya vova apu opo vakakala neve weteko ashike okwali vatila okupopya navo sho vadi mokalungu ngasho munyembo shipenye shandola na okwali afikama amadike enyala medo okwati wae naye inakumwa ndena kandongili kashimanda kwali yo afikama kutya opo mwongeli na nyamukula ano mopalo omwashike aja ndetai popo tuno hongawo ya kufepo didiye iyo shivalakifi kwali ya ombwelwa kutaigwanana owali omafumo moulu taningile vatiko mongula pamwe mukaya tauya ashike fikwolo ngeno kaile ngeno onde mutoshitilela mukonda watete omivo sho wawenda tauhokolola ngaho fiyo vafika po itunu yongwe apa kwali tapudikilwa emwandabi onfimanekwa etukulo letu etivali opo eke la hulilapo handi kupetukula etitatu katendo okotete ano etukulo etitatu edala eshidafika po itunu apa emwandabi na vedihangapo hano vaovelo kuteta mango makondo ondiwete makondo adomuto ngahashiki shashika ena mulindili onyene natu ashikula shiki apa ngao mutu etango likatwila ongolo nena nasi opedimona ngaho kandi wete ngo tadi kokule shashi ondobe omusheshe nayo kailunene kokule mungenge pamwe odasana ndenota osho mukonda walombwela jaleni ngaho wotava shikulo makondo vafa omampungu ngombo kakwali unene ngaho shili neda kokule no itunwe onyene nja edi okwali diudite taninga elao mokudihanga ashike diva tavedi shingi vafinda komatungu hakutemgalala okuna tango takutomelwa kutya oko kwama edidi efimbo eli jaleni vamona engombo edi dehove omutima wayo okwali watenga nokuhangwa komahulili ombadilila ngaho emuyalala kutya kompe fyo komati kakele shina ineshi okoela nande shomuku itandishu na madimoni makutya nashikale tashipula shike tashiya nashuya shike nandikale hakapandi osho jaleni lipopila mumwenyo noku kukatuka nokuli omumehovo mumuna shike oihove yange ivali osho shokadiya osho ndena ashinya shilipo hove okadi kelonga penya ondiwete dikwawo odina okukala dilike edidi ashike ngika onyene natushiningile ashike swetuka mone dinya pamwe kadilinga natoko kule shashi ongubu ya kutembwala afa ushunguru mokanya omunu afo minda momayo opo ashike ililwapo ashike ehovo daondoka eti wete tu ohovo oyo yenyangwa oyo jaleni oyatula molela shoshili
Taidimbulu kifange hove yange munjunga ne mukonda. Shalombwela jaleni. Manga bakondeke hove demwa malanga. Vafinda okuta kuduro kukala kwa maedi. De did. Omfimane kwa. Seni. Watu hulile nenapa. Nokatende uketuko tete metukulwa. Etitatu. Ese. Okambo tati okwaluka koshunda shakakuga. Ni patalova kwa malanga. Ya, ngengo wali wapwikina na wakambo kashikadileko. Kwali akuti ehana ukolo shunda shakakuva. De ni patalova kwa malanga. Paifo patalova kwa malanga la alukani. Otali alukani. Pero otali alukanga elipi. Etukulu etitatu. Shikando tashuyo otali gali tufamu nine monawa. Oli tutalemu. Ucha onga elipi tali aluke pata elilova kwa malanga. No. Yeah. No shonga mfimane kwa. Senina tuhuile nyapa. O wala o full audiobook. Ilo wala soft copy o kambwaka. O full audiobook. Ilo o soft copy. Kuditumina kwa WhatsApp. Oto dengele nkongo diange. Onola no hetatu no imwe. Omilongo amano nani. Omilongo mbali na heali. O hetatu no amano no imwe. Ano 081 64 27 861. Okambwaka katuka napo na tango mo hard copy. Onyene onkalo ulipo iko full audiobook ile o soft copy. Tangi vafimane kwa shimwa puikina. Tangi shipendele ni pamwe. Shiamona fano mti no mti. Senyanu ve madi. Ometugulu etitatu. Atu ya tusha kenene. Moshikando tashuya. Kaleni mwayambe kwa.